Şu anda 6. kez artıya geçmiş. Bakın 1.63. Arıza okuyorum bakalım. Arıza okuyoruz. Evet, 6. gözde tekleme var. Bakalım ne çıkacak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız BMW 6. silindir teklemesi. Bakacağız ne çıkacak. Öncelikle bugün yerini değiştireceğiz. 6. gözde bir sıkıntı vardı. 6. göz. Öncelikle şu 5'i çıkaralım. 6. bobinle yer değiştirelim. Bakalım arıza 5'e geçecek mi? Öncelikle oradaki sacı çıkarıyoruz. Bu 5. göz. Sıkıntı 6. gözde. 6. gözün fişi takılı. Şu anda 6. gözü çıkardık. Şimdi hemen 5'e takalım. Arkadaşlar 5'e taktıktan sonra şu anda 6'yı takıyoruz. 5'ten seçiyormuş oluyor. Bakalım malzemelere geçiyor. Şu anda yerlerini değiştirdik. 5 ve 6'nın yerini değiştirdik. Arıza 6'daydı. Bakalım 5'e geçecek mi? Şu anda arızamızı silip kontrol edeceğiz. Şu anda arıza siliyoruz. Şu anda arıza yok. Şu anda arıza lambası da sönmüş. Tekrar canlı bilgilere gelelim. Bakın arıza 5'e geçti. Bobinimiz arızalı büyük ihtimalle. Bakın arıza 5'e geçti. Artıya geçti. Hepsi ekside. Şu anda arızayı gösterelim. Bunlar eski arıza. Arkadaşlar arızamız 5. göze geçti. Bakın. Silindir teklemesi. Arızamız 14.0501. Bu durumda sadece bobinlerin yerini değiştirdik. Önceki arızamız 6 idi. 5'te yer değişince arıza 5'e geçti. Tek arızamız bobin. Şu anda bobini değiştireceğiz. Araca bakım yapacağız. Daha sonra arızayı silip kontrol edeceğiz. Şu anda bobinimiz geldi. Boş marka. Bobinimizi takıp aracın yağ filtresini değiştireceğiz. Yağ filtresi. Bu şekilde sıkıntıdan tamamen emin olmaktayız. Hani bazen de arıza yine aynı yerinde kalır. Enjektör olabilir.
buji olabilir, subap olabilir, piston olabilir. Yani bir kolektör, bir konjektör, gerekirse motor çıkabilir manasında. Fişlerimizin tamamen yerinde olmasından emin olmalıyız. Şurası açıklık varsa tam oturmamıştır. Şu anda hepsi tamamen yerinde. Tekrar kontrol ediyoruz. Hem yerine bastırıp hem fişlerini kontrol ediyoruz. Şu anda aracın yağ filtresini değiştireceğiz. Kaldırıp bakalım. Değerler de düzeldi. Hepsi eşitlendi hemen hemen. Bu şekilde canlı parametrelerden, canlı bilgilerden girerek o anki olması gereken değerleri görerek hangi silindir de arıza yoksa bile teklemeleri görebilirsiniz. Şu anda arızalı sileceğiz arkadaşlar. Bir sıkıntımız kalmadı. Araç tamamen normal çalışıyor. Herhangi bir tekleme yok. Demin tekleme de vardı. Şu anda motor gayet düzgün çalışıyor. Sessiz ve teklemesiz. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.